Oh, aprang si nili nangitum media abitung tumpan kadok vedak nangachetong tumpan kadok pan kardom nang pajir lo apen jasmet ke niliri sanghu lumbajong borlang perpen dak manjaan klembang phi asongja pi iltum APHLC penanganan ningkan pen ke klem cipeduk pen piniar ni bangke niltum APHLC a party hin pen mane APHLC a party kachi oji phansi laswa press meet niltum nangke pha lasi pini niltum long APHLC long ke claim arpu ki do saide atum lola non nili phi ben nili RARV nangkang ni dum tuman ke tu alang li ke inglong kiri ahawar langkaizan pendang lok mizung kathabeong halapu in charge ba advisor lo itum APHLC along alangli hi sango don sing hi pulo apen ke puthot inglong kiri along APHLC along alangli vice president alangli somyante alimen mongol singh teron sonthata si pu ke borlang pher langsoliat in charge lo kamsing ingti ampar ke pu bangke 8 kilo jari ingti arong ke sarmat lo nasipu ke borlang pher mirlong ki hanse pulalang ta area APHLC area in charge lo president lo pualang li ta umson be alang li ta PS secretary lo sonthata si pu dipu IT cell along lumbajong alang li tenison tokbi lasi dopik lang dak arpu mane lisa teng nil tum nang paklang po penke lisa teng nil tum nang paklar po lasi dake bangjok ta mane duplicate pu kalilo etum ke claim vek kachesong vek alang li ke pu met heng toma procession kachesong pen anta nang claim lo ajak tum ke 2021 19 pen ta dolo lasi piniar ni bangke nil tum ke APHLC a party pen kachi olo la pen ke BJP a party long ke dunyat lo pusta hingno ne lo athema chingki chingwayat lo ne tum ke officially ne tum mane officially pen ke damyat lo non public along si etum ke dengia program bangke pu alang li tum CM sar pen apora teng pen nang than po laglo lasi pini kopi posi na tum party che onang bangke ne tum ke party kejalin party mission lo ideology mission lo tame kejalin ladak long penangan kamang hume me alam akita dolo pen ke kachepe ke ngi phanta bor iwang vedet ason si niltum ke hokpet kache song pen ajoine niltum phan thepai ne herang to nang ke japon ne nitum thang eprang long future kache charge det ajoine athema ke dam tang niltum ta theklong lo APHLC AB nang klang lo non original duplicate nang klang lo eprang ko an APHLC to nang klang ine nitum thang da chi ne bonsta me etum ta jongsi la swateng claim dun bom plote rat atum phan kapamang huwa kam pulte nitum si adai to mo ekai ove along ke netum ke laso apap bangke rong akidu ke sung himejang re atum apap bangke nitum ke chodeng itung te ahir juno ke pusi non netum ke theklong angring the pik laso party ke leadership crisis lasi laswang bong bangke netum bangke kiduduni phane sung pik lo athema jongsi alang tum ning chekarla pen jongsi alang tum jongsi reform do pen ke prang kachepe ke ngi phan ke claim mesen putela bani tum chi ne bon sa men non bangke tum alang le tum long bangke asontin ke claim oppose akaprek ke claim akaprek pu bangke ni tum ke kroi thek thelo la si piniar ni ke tum APHLC song pen ke angton lumbajong la ke leaders an lo na si bangjok ta mane ene public jungjung ke lo la ke lumbajong a constituency APHLC a leader side de lo la si pini tum party pen chi onang banga la helo non APSL nangli pulo APSLC pen kachio si BJP long tidun pu kasi APSLC ke roni doko pulo so APSLC pe kachio lo no ne tumke jai ka thar ke jalin APHLC si ne tum claim bom pen gela so a party pen si kachi olo ne tumke pangkon na leadership ni nali tum ne tumke ene ke pini bang thong ke plikep doi post me men kedam ke wang katora joine si ne tum chingrum pe don das
ni tum dak nang kaching room ke bang inkoira trok inkoira si bak si do like leaders lo nasi aku rong sotum ta chini lai leaders pina pina dik lai ke rong sotum si chini po pen ke lan so se leaders um tanang klang thula la amen na pen aku nang kani tiji nili ene porhi prui po la swateng bangke nili men ka porhi bangke nangle tum puri chirung data chogi inglong kiri APHLC advisor Don Singh Inghi lapen ke hemari kamsa PHFSLC president lo PS long Bijoy Ronghang ri chirungoi to noi tur pluta chogi ampar ke Ajoy Phangchu secretary lo Khonsing Tiso vice president lo Borlang Fairpen APHLC president lo Nirlongki Hanse ampar ke secretary Homson be ampar ke Hamid be ampar ke Langso liat pen alangli Kamsing Ingti president lo 8 kilo Lamding Road pen jaring ti arong bangke la Gambura alangli Jensing Ingti lo GB lo adun thu secretary bangke Prodip Ingti 8 kilo pen do thulang APHLC Women Wing Finance Secretary Lily Ingtipi ampar ke Inglong Kiri Vice President Mongol Singh Teron Richard ampar ke Rongkimi pen IT Cell Lumbajong Tenison Tok Be ampar ke adun thu Organizing Secretary Rongkimi pen lata Simeon Ingti ampar ke la Rangsina non youth newly fresh youth atum do Mindar Teron ampar ke Malong Phangcho Angthik Rongpi Jadi Rongphar Minuka Ingtipi lalo lasi lan lo ampar ke dopik lang tum long stame pinia ni banang chetong dun pedone dala por kadure pen ama sisteme pina pina dik bangge dothula